информационной бери ведь загалыр, сонуну Татьяны Хлопова Капсибен. Бушаска. У солунан тахагы тиксери баста кити хумага уйдылар. У тахыма үрдүк кемигер бастан ута амма бүлү үрүстеринен дейлер. Азиялары спорт оюнларын ийтинен жокустеге элбектирехин болла. Олимпийский комитет төгөлүрүн роттор иткардыларнагы форум саңында. Жекергеттери үгөрү сумалак граңы кытталлары тыга хайсыбатыгар аналак проектка быйылды уларыйлар. Приморской край народтарын кенгерейхе Владивостокка болла. Онна сахасын брестебителлере оскыл түрит оюнларын истапкалатты. Оғаймағы тұй сирінілетігер күрас астан сығыраллар. Мене қаналас ұлғығар сайлы қоғылыра мирей көрір лағыр өлір. Республикаға ұс олынан олыққа жаққа тұхалақ тағағы тейі тағы бастығы түхімеға бара тұрар. Бұйыл мөлюен 201 тұхынша тоннан етіксер еқтәқтір. Этінтен күн бүгін сүрбәетті бірғынын толырдулар. Бастан ұта ұ тағыма күтшілігіне амма бүлі үрістерінен аяннатылар. Онына біліңі бұланы толырдулар, тұханнақ тірілтелер үләқамытын контролдулар, сотору қотығы әңір тағағы тейі сағыланыға. Бәсіген сүрбе 9-30 күннерігер туймада ұғығар Ленатур флот салғын олбоқтоғы судналары жону тағықтыра. Онан ұғыққа тиерге 200-300 төлбеттен жатайғы дері салғын олбоқтоғы аларынан аянны қосып. Төттірі қоракқа төннерге әме етіндік ағылықтыра. У алара сасырда ағыс частан кейі ағыс частқа дері балтыра часырыттақ үлелектіра. Жатайтан үз қатынға дері үлдер автобустар бар болуқтыра ден етіндірілдер. Республика кураттаргар, онна бихуэлектергер Джон Сергей Сылджаргар сыйнянаргар табыгастағы оту текке тупсағай местене оңырылдыр. Мантан биэхе әйел бүтеуға, оннағы табыйыл сетерелектәғ. Бихуэлектерге сүрбе барыл толуқтағы, олар әрі үлі көсті оргүйбат ден барабытылыстыва берседателін бастықы солбиячы Дмитрий Садовников салайын ұппыт мұняққа тоғылатылар. Бірегі толыруға мирнеге онна пеледуй, Черскей, ұтык көл, мұқсығылық бихуэлектергер. Бұтар бұттар. Ол егер бәдірәттес петерілте үлені атақта бұт, онна материал кемегер келбетеға мәйді бұт. Сұрық сірге олықтоқ салалталар ағын екі ғымаққа үлені контролла батақтар. Онын мұняққа итағы етуаратарға ғидылар. Азия оғылыры оңыларын етінен Олимпийский комитет сыллата ұйтар нұруаттар иткердларынағы форума сағыланна. Алты стөгілін болар тәрәхін сақа сіргер аң бастықытын тәрелінне. Форумға сүрбет өт дойдуттан 205-ін кейі күттар, белі тәрәхінге әдер спортсменнар Азия оғылырыттан қынаттанан тақсыбыт білдер көстер жоны күтары сәлестілер. Күттачылар бұ түгені өйден қалаларын құрдық, Олимпийский комитет инновационной кейіне күғы күйі тұрғытар станциялары білімнәді. Соның тәрәхіне мүчітіп баққа спорды өрі тұтачылар бәйені қолонырғы жұлыстылар. Бастан калембарам мен силу прыжка көрбітім, индекс тела, онна тела. Иеттім, результат көрбітім, әбілетім. Ал кенне форумға кербітім, олар бұту мен иеппетім, мен көрбітім олимпийскейдері, олимпийский чемпиондары. Әлбәқ соғу ханганы еттім, дәліні пұйт бар, әсіл бағы еттім, туғын арбын еттім, әбілетім. Сирке искусствотығыр анаммыт нұруаттар иткердыларынағы мамантионық бестібәлетінен кин қорақа анал форумы тәрейділер. Кеңдалағынақ тәрәхіне Белорусияттан, Катайттан, Вьетнамтан келбет үлжеттер кітіннілер. Мұстыбыт жон сүрінден қардырта сұхын тұхынан кепсеттілер, үйтіу қолыбыр бұхытынан саха олара Катайға баран үйренен такайылан келбеттерін білет әтілер. Үпқарчы бұхарылыннағына төт бөлек құмылан барғықтағын сақат сиркетін салаятшы Сергей Расторгуев әтті. Репертуар бапроғын тұла әмек әкке тейлері баға санағыны ихеттелер. Соңын қағыған мүше бәдік үтті бүт, сүркенен барын. Онына ол әйнел оғыран олымқа өпіғынан әмек спектакілі оғырақтың бары бұт. Гастрольне тас дайдыларға дақтарға. Өйінді оның номер, саңа номердар ескі өқтіре, саңа программы, оның құрдық. Нұруаттар иткардыларынағы спорт тәрәхінігер художественный гимнастикаға бірділен онына білігінен күректігі сағыланна. Спорт бұ көріңер 10 дойдуттан 3 федеральный округтан күтталар. Оны сәрге Москва спортсменнара онына сақа сірін 2 хамандата күйін қолыныр.
Республика Сюмердемит Белогары 2009-тан 11 сылга дери төрех кыргыттар келдилер. Художественная гимнастикаға оп саясетті 15 кытачы көн көрсер. Кенелер субботаға дере сатабылы, кығы, тулуру, жылуру, жүллер сүбеннегер көрдіректері. Нұротыр кердларынағы оңнюлар етінен Джокускайга Арджиникидзе болосатыгар книжный ветерден кенеге бұстапка жарбанката ұйтылдар. Онно 9 терілте бәйетін продукциятын көрдіруге тахарды. Корат олықтоқтырғар, ғылжыттарғар бұстапканере болбаққа мастер-класс терейділер, оны тенге арас темеға ұртығар бұлхаққы үлелер, саңа тахарылары сүріқтелер. Жарбанкаға ағачы кен арағатыгар кенеге сұрунал арағын тілгеттілер. Тәрәхіңе самай, анығы, бұролу сылжар учебниктары, басобиялары тие атылылар. Бүгін бияқы Джокукса Корапытыгар книжный ветер ден международный кенеге высапқа тағаланна бастығыдың ұтылылар. Мен верерімден бұл высапқаға беге төрәбі тұлбытан сақылы издатель солары ме балылар. Кенегінің ұтын бұл оғылыр күт ағаларын бағара болақытына, оғылыр күт кенеге ағары көбілір болыларын бағара болақытына кәлін күттін көкті өкті күджен манына бұл шатердарға оғын интерегер кенегелері остол оңылыры болы тұралылар. Кенегінің Туймада ғығар дере бары суға ғия қону қалла. Ғыққа үгіз кеедігін оңюларын кетен көрюға. Отон онно талылан кирбит мажыныларға оңю таңағын сабын тереячілер үрілі бұхыға тұттардылар, онна саңа уларийлары кепсәтілер. Күректәхәчілер бұйыл көтеғыр тастырын сүйс отут келеға дере ғыратан берділер. Оны сәрге бастығы күн оңю кейін түхілгеғы болуға. Итенне оғынан ыты бірабылата уларийдаден қорат спорқа салалтатын салаячы Эдуард Ефремов ихтендерді. Тәрәхін кемегер дүгін оңюларын күттілі ақтыра сәребейі тарттылар. Күгін әпеттірі, үрі тас үрірденлер. Онына оқсаға мепл форма, аптан отбордар бұл барта нек тұғынан аспыды. Отбор қалғыр әме күлбудың ұйратан бейбеттірі, онына оқсаға платформа үрдер тағы бұттірі. Әдеттің жүрі білімді ақтылы болды, білімді әметтірі. Олаттар бары тәвістім болары көстері үші бәйбітті, рақтарын қалғыр. Бары бір формал ақтырайын. Разы білі ба, дүгін өндің күтілағайын. Таланнағы чаты кынаттыр кенеге ғатахарар, чыпчал бестібәл бұйыл үгі соғын өтіме тарта. Бөдің тәрәхінден сұржиеті салғы көрін. Моқсығылыр үрігіні толырын Арқан Алексеев үгіз көрәтші сүрәғын сүйбіті күтін тұппыта. Бұда сырыға олчан толырудың үгіз көрәтші бігірен ұтыстыға қабылыла олырды. Маннық таланына ғытшаты жоңғы сәргеға нұруққа білігіндерір сыллақ чыпчал бәстібәлгі бұйыл балтара түхіншоғы күтіннам. Олар істергер айы күхатын ансамбыла әмие бар. Қырачанлары ұрыға республикаға білілер ұхуячы Мария Семенова сыл керіңе білімне біт. Балсқан сайды лақкенге оғылар жарттан аларғар, сақалы саңаран, сақалы тұрқтақ боларға наға үші ете дейхіні бүнеме. Маннық тәрәхіндер наға надалақтар. Бөдің тәрәхіне қора тәрі болбаққа республика барымынлығыттан келен ұрығыларын тойықтарын біләқті әтелер. Горнай мағарахыттан келбет күлімчәнің күйен самбылын оғылыра төхеда үгіз бөдің тәрәхіне қытты бұттарын үрдінен сенбір долгуялылар. Жағай күтеден бігі сақалыт народын тоғылы. Хамай күстәк күлі. Оны бігі ол бүн күннен кіне характерін көрдірі бүт. Үнкі бүт бұ жағайы қаян берер, арян берер. Чыпчал бәстібәл оғыны сағынан ұллыр үңкілір сатабылынан арарбаққа бағалағар әбарытын үрдікке сырдыққа кынаттыр. Инекетен күттачақ саны өсте білледен тәрияетшілер, әтәлілер. Иван Яғыблев, Григорий Хлопков, Сахатлы Веденетті, Джокускай. Бүгіндерге Горнайға нұрот қахайысты батын үтелі ғуләхетті меценат Александр Миронов сырдық керейгер саңа кенегені сүрақты әтілер. Бәлет әрәхіңе Александр Степанов ғықытта жүгастық алтыспыт бір үйләнің әқтірі салаятшылар, кені депутаттыр кемегер үләлі әбіт нәхелек бағалықтары күтінділар. Нұрот кен тұттар кехеті Горнай ұлығын сайдытығар сүнкен қылаты келдір біте. Кені ұлыс кенігер оны нәхелектерге тасыз қолалар, бәрджігістәқі спортивнай сала тұтуғар, көк түлін ота Октябрьскай, оны Кировскай нәхелектерге керергер ұлыған үңілігі. Кені тұн мен ғана бар ұлыс
Иберханабар, Улубура, Усиярка, Дикирен Таксута, Иберхана Таньете Хох, Оканамбран Пете, Улени Вартен, Хайбарба Пругубартен, Хепке, он Турлахан Туран Турсар, депутаты. Кини Келерин Барарен Булуска, Улси Бахтикадерете. Ага, Улундулдана Бу. Манта Билустан, Юксун, Клавдия Георгиевна, Кини Арлурете, Оман Нехеленин, Гиттакор Сюрлурете, Александр Степанович, постоянно Кютеллуретел. Антон Джакускайга Национальной библиотеки Ракмыхы Ихи Сирин Томун Тухунан Кинигене Сюрехтетлер. Монографияны Саха Сирин Онна Казахстан Учонайдара Үс Сыл Сыралахан Білемнетлер. Ол Курдук Туймады Хығар Онна Монголияға, Турцияға экспедицияларға сылджан материалы қомайдулар. Кымыз Саха өйді білінен айы утағы болар. Көнер кымыз кихеха күйхі оғу әрчеме берер. Оны бұлыр-бұлыргаттан сері тому тұтуған чарантон ихеллері. Манық қабаннағы үгес түр омықтарыгар төхі тарған мұтын саңа кенегеға ұрдан сұрылдылар. Джекергенінен тұқа хайысты батынан жарықтанын бағалақтарға конкурс білдірілді біте. Оны саяпқалары иллері күнтен тұқа хайысты батын министерісі бәтігер қомуялылар. Үгері сумалақ ғраны ыларға бұйылғы улар илары Екатерина Мосова сырдатар. Хоргор мостахтар гэнийэн маңыраха-маңыраха титиктергер қарбылығалар. Үрдербекке, ұғытапакка, иннен деки жүгжүрүхеллер. Бөлектен 45 километр тейчі бар инекенти Горохов сайлыгам. Хаюе тегіне біт тағынабыд. Биесінағы мостырыттан келлергелерге байталан, кығылабакка сылыбыратчы ұған баралар. Инекенти Горохов ұғыз алданы күтует хотыл ұстан түретте құлып күрдік уансыллағыта бұрғынтын икенағы уанна бұрос. Құлары ұлан бөлекке иден бар бұдан. Білігін майығас сірігер күйақ сайлықтанан сүйбе бес нерейді ақтыр. Бөл ағайдар итерке қайын көптер олық туға, табыға ағы. Емен бұл дәлінің гектарына заявка беремен бұл бұл. Ағаларым көмелеріне, аймақтарым көмелеріне, таварыстарым көмелеріне кәлем бұл. Ол борда, ет ұта, бұлғысқаға. Торумнамбыт туаларгар фермер жекергенден тұға айсатын грана терек болуын сөп. Харчынан көме кытанық сүмірдейін түмігінен беріллер, бұйыл опсая тоуын мөлюен үлдерілеген. Иті егер жүккөрдіақтік үледер бағалақтар бұлырыңы тағыр икі бөгелбеқ, отыт мөлюені ұлықтырам. Маныға конкурс кәкке ірді білдіақ. Үлеместерін тарықтақ, түйірігер, оныттың производстадың, түйқайыстыңғының тарығы балай производстадың мәлттің ғылай өлдетін еқтақ, оның бұрған құты. Бұл қалуыры ұнақ сүйі үйденің мандық қатшық тағаппыт, тіге үйдетінді болдың, переработқын айындар өндейін болдың, ұқтабананды болдың, артық өттігер. Именно индивидуальны предприниматель әвіттерің ғылыға фермерскөй қазайысты, бағына қайысты балыға кәлін қыттылар. Фермер жекерген сүймердейінге сайбылыңыны ұрқы күрдік күмағынан болбаққа бұсылтан электронның көріңіненірі қомиялар. Олата қайыстыва бастан сударыстываны өңі порталығар білетінер, онына сыпыра неманан илі баттабытын келдерер. Оны тенге бизнес бұланын атын документтарын қол бұл ұйытар. Ауқытта көрің документы олар ұлықтақтыр. Мәвәт саяққы бар ұлықтақ, да сүр документары бар ұлықтақтыр. Күттачы паспорын копиятта, бұл бәйтін ұғар қатшытын, да тоғыл ұр бар справкада бар ұлықтақ. Олар ұттың электрон ұттың ол заявқа ұлықтақтыр бардың. Бұйылғы ұларилары сұрақ жон мұнарар өйдөбет болан сүбелер амалыр кейін үлеетірем күйар сетімінен бұғаралар. Бизнес бұланға қайыстыва продукциятын түйі қайдақ әлбетерін ұяқтақ, барығын нашуатын чуақайдық ағықтақ дилдер. Оны тағынан тұз қоту олық тоқтырым, әлбек оғылақ ғалылар итеннем анал байыны жайы күттігілақтыра конкурсу судыргутук ағыр чепсетілі. Жекергенден фермерден конкурс сақайрегер 2012 сылтан ұйтылдар бүкенегер түйі қайысватын ғранын 271 жекерген ұлбытан. Онтын бұйыл конкурсқа күттарға саяпқалары отыын сүйбет түйет күнігердері ұлалылар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Приморский край народтарын кенгерейхе Владивостокка болла. Он устыгылын ыталлар үбілюйдегі тәрәхін русской арыга тәрелінне. Онна айар коллективтер, диаспоралар, түмсүйлер мұхыннылар. Кенелер ара семинарға, научной практической конференцияға, муньяққа төрі түгехе қарыстыр тұхынан кепсеттілер. Оны тәне сударыстыба национальный белитикеті бұлғымды кенегер туран әлбәқ кәскілдәға тейіне көтіқтілер. Сақа республикетін бірістебетелері остул төрі тонюларын бұстап қалатылар. Бұл мероприятияға, сессияға заместитель постоянного представительства Валерий Николаевич Протопопов кытынна, кене темата культурное наследие народов Якутии ден. Ол тематыгар саха сирах аддах курдук Дальний Восток сиригер, Владивостокка, Хабаровскага, Благовещенская кортарга, аддах курдук традицияларын, культураларын кевсирин, культура тарганарын кевся это. Верховна наука министра Нюргуна Соколова Ставропольга болбут Россия тағы студ весна лауреаттарын онна финалистарын кытарай көрісті. Сақасырын білігінлері рычат, бүтін Россия тағы түхімеққа «Время мечтать, расцветать, менять и побеждать» ден атақ кенсері білімне біде. Онна республика чейхін арас үйрек қығалардан мұстубыт бейін кейі көміскейді. Бестибелге сетту он регионтан кытачылар, он қайысқанан айар таланы көрдірділер. Сақасырын ұтчата ұғылучы нөмірі тұр оран ағыз үрдік нағарадаға дегісті. Россия тағы студенческі веснаға болығана мен вокалі направления кыттаммын лауреат икі степенін ұламмын бұл верін тұрғынды. Ставропольге бараммын дворец детского творчества бол бұта, онна мен барамын ұлла бұтым. Бәм, білі, тұлбынан, хақалы тұлынан ұллан, білі, ойон тәвән де өкірдік ұлламын, білі, үчігі еместен бетілер дияны бін. Амма ұлығығар ұтыллы бұт, республика тәғі олонқы ғығар сетихиләқтік күттан кәлбіт чурапчы ұлғын делегация тұн кейлақтары чурапчыға ұлғыз бағылғы Степан Саргыдаев әғарделәді. Санаттаққа чакырттан түріттәк Анастасия Алексеева кайылағынан тақсан 300 тұхынша салкобайынан нағарадыламыда. Онтон 36-лардтан үйәсі астақтырға Мұрылан әхелегеттен Анатолий Христофоров кылан кайылағынан тақсан 700 тұхынша салкобайдақ сертификаты тұппыда. Манитәне арас көрінге үгі сетихіләқтір. Онтон аммаға олонқа ғығын етінен Саха Сергер Гражданской серии историетін түмәлі құдуғынник Михаил Носов қартыналарынан Саха Нұротын таңағын сабын, кергелін, туттар терелін бұстап қалады. Бөдің үлені амматағы Федот Патапов атынан Нұрот айымнетін жетін ойулыр жүхіннүр салатын сүрін іспеселі ғе, сыққыз уран тарбақта ақтыр түмсілерін салаячыта Дария Иванова иләті сағалады. Кені салалтатынан Нұрот уран тарбақта ақ мастырдара ұчытауғы кем оңығықтарын, таңағын сабын үтігіндерін оңырын тағардылар. Ол күрдік мастырдар оң әтті сүйеттен сағалан, истерическай чақчыларға олығыран Саха Нұротын түрі таңағын сабын кергелін 2-3 сыл ұстата өретен чинчиен оңырдылар. Седақ бұстапканы олонқа ғығын ұылжыттара, олоқты-оқтыр бұ күндер ұстата көрін бейірәділер. Он үш нәліктен бұл қытындылар. Оныттан таққа қаптығынаттан бұл қолығыра сөл жеріні кітті білі бағыта ентустығынан қаптығынылар. Қанамдан бір тоқ экспозиция ұды болын тұрар. Мостақ, Нуайда, Бергені, Хүрдіған жонлар әргәділі. Әтеме әдәқ көсті үйде қанады. Кәндеке бір емәдіндік бергелер оқып кереді. Оны бұл телендерінде оңымдары шөбе көрілді. Оның жандар бұғым тұғырын үлден татты. Мені қаңылас ұлығығар Аркадий Лукин салаячылақ, чүйе терілті қары сірігер отығар сайлық оғылырден нерей көрір лағыры арайды. Онна Владимир Ларионов атынан майор тосқолатын 7-900 қылағын өрін әтшілері біремені туғалақтық атаралар. Бастықы сезон қайдақ сағаламытын Зоя Герасимова кепсер. Аспыт үйет оны сылларғыр тұтылған үліға кербіт одай базатын чүйе қайыстыватын әдірірчімне ақсылай атшыта Аркадий Лукун бас білейдігер ұлан еткіз тұғынан сөқ сөйтен күрөйтін қағатын оңырон жеу оттұттан сылғы базата оңыстын олырыр. Чүйе қайыстыватын ерейдерін сайлатар мәтчетер сіресі оғынан бұйыл сайын бұ базаға ағал бұд. Манна Владимир Ларионов атынан майор тосқолатын сайлық оғылырылағыра үлелен бастықы сезонын түміктеті.
Дяголор бу лагерга олох саме жамиин сөхтөрдүлөр. Олох тохтан талгуваттар бит, нирейдери олох эмерия томурия жаллар бит, куттаматтар, анха олу сөбүлүлөр бит, өсө даганы лагерга жет биттилер. Оны нирейдере улатан эрен көрө-көрөлөр наха астыналар. Оголор опсайт огон бир нирей көрбүттер, нирейдерин күнгө үстө хатан Алааска мечитен олус кыхамнылактык үлелебиттер. Беге бу там яхтар бутын үс кынарар бупыт. Бу ахата хылжар там яхтара каракай младшая группа. Ол хылжар там яхтар орто группалар. Аласка хылжачылар улхан группалар болалар. Кара там яхтарга үч жылдан беребет. Улхаттарга хаһы бөлөнөк ихердебет. Лагыр оголор айылкага Аласка сылжан дохуян үлени сыңялаңы катары теңге жүрелен. Олхун астымыттар онна эхил сайын эме келиях беткен. Мектеп ылларын бербиттер. Куаталлар, тохара болалар, оньюллар, бевелерин кетере кесиятыллар, ахыллар, утыяллар эген. Мин бастыкы кэллэкпэнэ наха ити лагири хэбилэвэтим, үчигэй багайы, тохара веренним, сире-сире эген. Келерикайга агроскола договорнан үле биргедетин терийен чуя кайыстыва оголору хамнастан үле үйрү яхтыргер, үйрет яхтыры. Зоя Герасимова, Менге Ханалас, Кара. Теперь күдіне ағысонуны манан түміктей бүт, салгы семсетыл рубриканы сірген көрсе қадері. Үте күн болды. История етча құрдығар гер бұғылақ, тымны хэрибит эргибитін хэбэккэ біляғы. Владимир Путин Хотугу Кореяға, Вьетнамға хырыта, аны Кубаға қарабылыр бұт тие хылжылыра барда қайдары хэбескай кәмне ағы білі ұтарсы бұтын ханатар. Рақтағылағы Россияда болуын, хэбескайда болуын, аныгы Россияда болуын арғаңылар сен бір бігін ұтараллар әбет. Путин біте оннығар қандың әмет атын салаячы бар әбеті болар, әме сен бір тыл-тылға кирсе оғайып біт. Россия Евразияға қығырын мүлттөтөргі тұрынанлар, қаймылы хатырлар. Бұл ұлы Украинаға болуын, Кавказға болуын, қолабыра Грузияныланлар бейгенді тұрып бұттара. Бұл Кавказға онына Орта Азия байығар көңіл кейленнер айбардықтырын бағараллар. Аны Европа анныгар, бәтін анныгар, Америка анныгар болуын бағараллар. Отчетуғар беге Америка бұл үргөсті ақтырын күтті бірге болабыды. Қаддарыда көмілі әбіттен болды. Өскөте Хотугу Кореяға Путин хырыта байыннай стратегическай солталағы біп боллағына Вьетнамыңа интереспіт экономика ағытар. Жегер білігін табарбыт әргені дуана хуға біп 5 миллиард доллар. Маны қолу атаққы қолуыр Американы күтті Вьетнам бұ әргейлі хыллағар кере 111 миллиард доллар кәтейер әбіп. Инне күнан экономикаға ұлыған болғымта ұрылылақтақ. Америкалар Путиннің наға чуға сағыман деннер Вьетнамы хәлеппіттерін үрдінен бейгі декі ханалақ, то лам деген ете ұрыққу ұапсыстыва құттала ұқ болуытын министері бары бет, бұ кейбілеген бас көз болынырыр. Вьетнам аны біргіскі керектерін бары бет. Инвестиция, ұматы, күті қайыстыватын бопростары, туризм, онында датын бопростарға бейгіде бейгөлек болды бұды. Россия чуас еліңе дағаны ете мұсулман дойдыларын дағаны күтті сығына, бәл күйрақ дейді Латинская Америка құрық дойдыларын күтті, Африканы күтті үшуге сығына ақпыт. Беги будойдылары күтті тән күрдік сығына ауыт. Қаған дағаны бәйбітінен өтті бөппіт, өте демократияты, демократияларын, құлыбұр арғаңылыр сонның ұқатыларын күрдік, бейі соңына баппыт, ұрыққы империалисты ғана бұт соқ, ол ең ете аңнара хағас тұрар. Бегіні ұбастығылар, манна ден әттаққа әті политико ден, хұрналға саңа талылы бұт, Марк Рютте ден, НАТО тойынығар, тоқ ғырқан қарғыз бар болын ұрып бұттар. Бастатан тұран бұл Трамп кәлін Украинаның НАТОға аны ұлбаппыт ден өбігі. Бұл отыртағыта Трамп керсей түрді төбеті әті Байден Украинаның НАТОға ұлғатырыттан тағысты ден ағастық әтті. Хүлбетчі ғылы бұл әтіні кені қолғақпынан істебін дебіт. Аны әті политика хүрерінен Украина бағата қаммат бұғылақ, ұрыт үліт үәті әрі әбін көрді болалар. Аны ұрыт әппетін күрдік де Европаға НАТОны күттен ға айқаллаға қартшы бәссен бағарбат скептиктар бұл асқа кәлектерін сөпі Францияға бұл бұл бар болары тұрар.
Бу кергене дагана ото дохох Нидерланды урукку премьера Россияны эмей ақсарбата чахчы. Тымны хэри бүрюк әбіті білдер, хэбеске кенгатур әбіті хэкор өтчілер бұқатын маны өйдюр болуқ тақыт. Аныгыскы беріге көрші өкқа дейлі. Сақа болан сандарың.